Saleleng on hira maol dope mual di tolu kecamatan na adong di Tapanuli Utara, i ma Kecamatan Tarutung, Kecamatan Sipoholon dohot Kecamatan Siatas Barita. Alai di partingkian na so sadia lelengna i, ditagam do ndang apala maol be mual di luat i. Alai naung dipanjongjong pamarenta do nuaeng on dalan ni mual, jala somal ma didok goar ni on jaringan pipa transmisi air baku. Di ari Selasa tanggal 24 na salpu laho do Bupati Tapanuli Utara, Amang Nikson Nababan rap dohot angka parhobasna, mandulo pembangunan dalan ni mual na adong di Dusun Tapian, Kelurahan Situmeang Habinsaran, Kecamatan Sipoholon. Pembangunan dalan ni mual on dibaen sian hepeng APBN marhite Kementerian Pekerjaan Umum Perumahan Rakyat, Satuan Kerja Badan Wilayah Sungai Sumatera tingkat dua. Pembangunan on nunga dipangido Bupati Tapanuli Utara andorang sian taon 2017 na salpu. Alai di bagas taon on dope boi dipasaut pembangunan i. Tu ari na mangihut panjongjongonna dope muse dua ombung na balga laho gabe inganan ni mual i. Ombung on dibangun di Dusun Tapian na Uli, Kecamatan Sipoholon, dohot di Tangsi, Kecamatan Tarutung. Ini kan sampai istilahnya apa, air bersih kita tidak bisa dapat. Nah, kalau dari APBD tentu kita nggak sanggup, karena masih skala prioritas kita itu jalan dan jembatan, sektor pertanian, kesehatan, seperti itu ya. Maka kita cobalah usulkan kepada pemerintah pusat. Nah, ini sudah usulan kita itu kalau tidak salah 2017 kita sudah usulkan ini kepada pemerintah pusat. Nah, puji Tuhan ya baru tahun ini terealisasi. Tu ari na mangihut elekhon ni Amang Bupati dope pamarenta pusat asa anggiat dipatalpas pembangunan i. Jala dibangun ma muse instalasi pengolahan air dohot jaringan distribusi utama. Asa anggiat boi lamu ias aek i, jala boi ma muse diparhaseang angka masyarakat. Sian Tapanuli Utara, Toba TV mambaritahon.